Muxtar naca Sala Çila, miletî naca ra çile vetêne, berdêne, robar de serê xo zêdirî cinîyo, be çila şutêne. A dot kemero ke verê vore de zerrê derî de, o kî kemerê Usên Axa yo. Hana di-hîrê deqî ravêr heyta ra hes vêş ra, hîn a derê ro evero rema şî, toyê ke ant. Evero ke vecîya ci nîya bance evero, aca Çetanî, seke aseno. Nîya hatê destê çepî ser ke cêra ya, oca ro vecîna warê Kemera Belle, dêmdîya ke doym aca Fikirga, warê Fikirgo. Yanî milet sifte amêne na Qizil Mağara de warê gurtêne, dima şîyêne Çetun de warê guretêne. Aca ra dêmdîyêne doym, îşte Kemera Belle, Kemera Belle ra dot Çala Pîle, aca ra dot Demiroğlu, oca ra dot warê Altê, daha semser ke şîya warê Pîyê Gawun. A hat Fikirga.